Budism on selline maailmareligioon, mis tekkis Kirde-Indias 6. Sajandil enne Kristust, kuid oli väga pikk periood, mil teda Indias peaaegu ei olnud just nimelt võõramaiste vallutuste tõttu. Praegu on budiste jällegi Indias taas palju, aga sellest hiljem. Kuidas tekkis budism? Nii öelda religiooni ajalooline seletus oleks nüüd see, et tekkis vastukaaluks brahmanistliku hinduismi polüteistlikule paljude jumalate ohverdamisreligioonile. No siis ohverdati muidugi rohkem ka ja isegi elusloomi, mida no tänapäeva Indias oleks no mõeldamatu. Ja. Budismil on rajaja. Üks inimene, ajalooline isik, kuninga poeg Siddhartha Gautama. Siddhartha Gautama, kuidas me seda ütleme? Siddhartha on inimese nimi, eesnimi. Ehk siis, kui me hakkame tõlkima, Siddhartha. Siddha on suur pühamees, Artha on kasu. Suur pühamees, kellest tuleb palju kasu või umbes nii. Seda võib mitut mõju tõlkida. Gautama on suguvõsa nimi, kuningliku suguvõsa nimi, sest ta oli kuningapoeg. Buddha tähendab virgunu sanskriti keeles. Ta sai selle nii-öelda ärkas ja ta sai selle teadmise, kes tema on ja mida ta peab õpetama. Aga heal lapsel mitu nime? Shakyamuni ka nimetatakse, ehk askeet Shakyahõimust. Gautamat valitsesid Shakyat üle. Tänapäeva Lõuna-Nepaali aladel. Eluaastad on väga erinevalt tõlgendatud, aga võiks olla kokkuleppel 566 kuni 486 tõenäoliselt. Aga eks seda võib ka natuke teisiti võib-olla olla. Budistlikud õpetustekstid kokkuvõttes ütleme niivisi, kõik see võiks kokku nimetada Abhidharma, kuigi ta on ka osa sellest, kirjutati üles sajandeid pärast Buddha surm. Budistlik kaanon kannab nime paali keeles, varasemas kultuurkeeles, tipitaka, sanskriti keeles tripitaka, ehk kolmik korv. Pühakirjaks kuulutati ta keisar Ashoka ajal, 3. Sajandil enne Kristust. Ja ta üldse koosneb kolmest osast. Kolm osa on tal. Need on kõigepealt Buddha poolt antud juhised munkadele ja kloostri reegel. Teiseks, Buddha õpetuskõned, ehk suutrad. Ja kolmandaks, kommentaarid, filosoofilised traktaadid, see on see spetsiifiline Abhidharma. Iljem tekkisid veel koolkonnad, nendel tekkisid ka pühad tekstid. Kõik need tulevad sinna juurde, neid kirjutatakse siiamaani juurde. Nii et budistliku pühakirja terviklikul kujul ei ole olemas, see kogu aeg täieneb ja kirjutatakse siiamaani. Nii, nimi Buddha ja just nimelt Buddha virgunu ühe kõige vägi vallatuma religiooni looja. Jällegi, budism on läänes kasutusele võetud termin.
Need, kes seda õpetust järgivad, nimetavad seda lihtsalt dharma. Dharma, jällegi, seadmus, õpetus, asjad, loomus. Pooldajate jaoks, ja see on nüüd oluline, on tähtis õpetus ise, mitte niivõrd rajaja isik. Muuseas, Buda ei ole ainus virgunu. Buda õpetas, et enne teda on olnud ka varasemad Budad. Ja peale teda tuleb veel paljusid. Buda ise on õpetanud, et tema õpetus kestab umbes 2500 aastat või kõige rohkem 3, siis tuleb järgmine Buda. No see hakkab võib-olla varsti kätte jõud. Ja. Nii et see on siukene väga, see on ainuke religioon, kus noh niiviisi öeldakse. Või, no jah, mingil määral võiks kõik need religioonid, kus on ka messia see mõiste, võib-olla on ka natuke sinna poole, aga no messias õpetab ka ikkagi seda sama, mida on varasemad õpetanud. Aga siin on hoopis teine lugu. See on hoopis teine lugu. Just. Nii, näed. Legend räägib, et sõnaga, Siddhartha isale ennustati, et poisis saab kas suur sõjamees või suur õpetaja. No, isa tahtis muidugi, et temast ikkagi no kuningas saaks. Seetõttu eraldas ta teatud väga luksusliku enklaavi, kus ta isegi abiellus, sündis poeg kõiki, oiti kõikidest hädadest õnnetustest eemal, kuni ühel päeval Ikaronis uudishimulik noormees üle müüri ja sai teada, et maailmas on olemas ka vanadus, haigus ja surm. Ja ta lahkus kodunt, valis rändava kirjusmunga elu, otsides tõde, mis päästaks inimese kannatusest. Ta otsis küll teadmist hinduistlike erakute juurde, läks metsa mediteerima 6 aastat, nagu luu ja nahk oli seal kõik. 5 askeedi seas. Aja läks minema, lõpuks valis ta ikkagi kesktee ja just tasakaalu leidmine. Noore põlve luksuse ja hilisema karmi askeesi vahel aitas tal seda budistliku keskteed leida, just õpetust leida. No vaat, siin on see Buda-aegne kaart, kus on kõik need tema tähtsamad Budaga seotud kohad. Näiteks Lumbini, see on just see sünnikoht, nii öelda pigem. Väga tähtsad kohad on Podgaja. Seal hakkas Buda kuulutama. Samal ajal jällegi tähtsad kohad on siin Sarnat, mis on väga vanade tähtsate kloosterite asupaik. Naalandas asus kõige tähtsam budistlik ülikool. Teatavasti ülikoolid ei tekinud mitte 11. ja 12. sajandil Euroopas, vaid tekisid Indias ja juba esimesel aastatuhandel vähe sellest. Täitsa sama meelt ollakse, et ka teatud kõrgemad õukonnakoolid Hiinas, keiserlikus Hiinas kujutasid ka endast sisuliselt ülikoole, kus käisid õppimas väga, väga paljud soovijad mitmetest maadest kuni Jaapanini välja. Igal juhul Naalandas käisid küll. Ja nüüd lõpuks, siis vaat selles samas paigas
Podkaias siin oli ta meditatsioonis, viigi puu all istus, leidis selle tõe virgus. Asus seda kuulutama, õpetades kõiki, kes soovisid kuulata. Ta oli siis 40-aastane, liigaudu 40-aastane. Ta õpetas 40 aastat, käis mööda Indiat ringi. Kõrgesse ikka jõudnuna suri ja lõpuks vaibus. Ehk saavutas nirvaana. Sõna nirvaana tähendab vaibumine. Mis asi vaibub? Ümbersünni ahel või see ümbersünni ratas vaibub. Jääb seisma. Nirvaana tähendab vaibumine. Nii, nirvaana on seisund. See on seisund. See ei ole mitte mingisugune koht, paradiis või midagi. Ei, see on seisund, kus ei ole enam ümbersünde. Seda võib olla, kui kõik saavutavad nirvaana, siis nimetakse parinirvaana. Parinirvaana tähendab, kõik ümbritsevad asjad alluvad kõdunemisele, ärksana püüdle edasi. Nii saavutad sa parinirvaana, see tähendab, siis on kõik vaibunud. Buddha maine keha põletati matusetule riidal ja õpilased viisid tema säilmeid mitmele poole maailma oma kodukohtadesse, paigutades need erilistesse hauasammastesse ehk stumpadesse. Nii, see pilt on siin. See on Podkaia keskne tempel, mis on ehitatud sellele samale paigale või sellesse samasse kohta, kus Buddha virgus. Isegi see puu on olemas praegu. Tõsi küll, see puu ei ole täpselt see sama puu. Aga kunagi esimesel aastatuhandel meie aja järgi, siis oli see viigipuu juba vähemalt 1000 aastat vana. Ceyloni mungad viisid Ceylonile või Sri Lankale selle puu istikud. Seal ta läks uuesti kasvama, kasvas ka jälle oma 1000 aastat. Siis tulid India mungad, võtsid selle puu istikud ja tõid jälle siia Podkaiasse. Nii et siis oli see sama puu kasvab. Ja me võime küll nii ütelda, sest kõik on samast juures, samast õiest ja samast võrsest. Ja see ei ole mitte kuskilt, ma ei tea, mis kohast toodud uus puu, Podkaia. No võt nii. Podkaia on tohutu suur palverännu koht. Minul oli õnn olla seal 2006-2007 aasta vahel sisuliselt aastavahetusel. Linnart Mäll korraldas väga suure ekskursiooni sinna ja tõesti me veetsime Podkaias 2-3 päeva ja see oli tõesti võrreldamatu mälestus. Igal juhul nii see puu nimetakse praegu bodipuu ehk ficus religiosa ja see on viigipuu ja seal juhtus niisugune asi, nii kui Buddha sai virgumise, siis tulid kõik kurjad jõud. Eesotsas demon Maraga, kes püüdsid teda veenda. Vaat, et me anname sulle kõik, mis on hea ja mida sa iganes ta võid. Peasi, kui sa oma õpetust ei hakka õpetama. See on umbes nagu Jeesuse Kristuse kiusamine. Sama lugu tuleb kohe ette. Aga mida tegi Buddha? Buddha
vaikis. Buda vaikis. Ja jäi võitjaks ja kõik põgenesid. Kõik kurjad jõud põgenesid. Esimese jutluse oli ta pärimuse järgi pidanud kahele hirvele. Kahele hirvele. Ja nüüd, kui me käisime ja selle jutluse oli ta pidanud Sarnatis, kus on suured budistlikud stuupad püham niivisi. Seal on praegu üks niisugune võreaiaga piiratud park ja seal hirved. Ja noh, ja meie olime siis seal ja nähtavasti ikka India komme, kust ikka teenida saab ja poisikesed tulid kohe. Et kohe tulge, aga tulge ja niivisi sinna aia juurde ja siis hakkasid üüdma. Bämbi, ei. Olid niivisi hirved välja õpetanud. Hirved tulidki sinna ja meie nägime siis ka hirvekesikes. Aga kas need nüüd samad hirved olid või nende järel tulijad, kes kunagi budat kuulasid, kes seda nüüd oskab enam ütelda. No väga tore. Nii. Ja nende sündmuste kohta on allikad, sanskriti keeles on kõik erilised tekstid, suur sündmus, jutustus õilsast otsingust, suurem sakkeka jutustus ja suur valgustus. Need on tegelikult eriti Hinayana või Theravada budismi pühade tekstide kogus. Niivisi. No vaat, ja siin ongi Sarnat. Vaat, kui me ennist rääkisime stuupadest, kus on Buda säilmed. See peaks olema üks maailma kõige suurem stuupa, mis on ehitatud rohkem kui 2000 aastat tagasi. Tõenäoliselt sisaldabki endas Buda säilmed Sarnatis. Nii, see on tohutu suur palverännu koht jällegi Indias. Aga see on hiigla suur stuupa. Nii. Ja nüüd, budistliku filosoofia järgi, kuidas see tema virgumise või kirgastuse kujunemine käis. Esimene aste, nelja mõtluse astme saavutamine, tasakaalukas mõtlemine koos ülevuse tunnistamisega, meelekeskendatuse abil mõtte korrastamine, seejärel keskendumine, et vaibuda meelerahusse ja viimaks saavutatud meelerahu ülekandmine kõikidele varasematele kogemustele. Mida see tähendab? Ega see ei olnud Budal esimene ümbersünd. Ta oli palju kordi varem ümbersündinud ja saavutas aina kõrgema teadvuse seisundi ja kogemus. Nii et kõik need varasemad kogemused said talle äkki teatavaks. Nüüd tundis ta ennast puhastatuna, kontrollis täielikult oma võimeid ja oli ümbrusest ikkagi teadlik. Nüüd tuli teine aste. Nüüd saavutas Buda kolmesuguse teadmise, kõikide oma varasemate elude meenutamine. Edasi, kõikide olendite tegeliku seisundi nägemine ühe korraga. Ja kolmandaks, teadmine, et ta on vabanenud kõikidest karma seaduse piirangutest ja on saavutanud viimase sünni. Viimane sünd. Nii et sõnaga seda tunnetuse seisundit nimetatakse vastastikuses sõltuvuses koos tekkimine. Niivisi. Selle järgi on sõnaga kõikide inimolendite või ka kõikide teiste olendite. Kõik elud, maailmad seotud väga keerulise põhjuse ja tagajärje
seosega. Nüüd ta läks Varanasisse ja pidas seal ametlikud esimesed juurdlused Sarnatis, Irve pargis. Ja ta oli pidanud ja tema esimeste kuulete seas oli olnud ka tema isa ja tema poeg. Ja. Nii. Linnart Mäll on koostanud raamatu Budismi pühad raamatud, esimene köide, Tartus ilmus aastal 2003. Ja seal on see esimene jutlus, seadmuse ratta käima panemine. Ja selles ongi neli õilsat tõde ja kannatusest vabanemise kaheksaosaline tee. Selle ma loen küll ette. Olemine on kannatus, sünd, vanadus, haigus, surm, lahusolek, meeldivast, täitumata soovid. Kannatusel on põhjus, ihaldus, mis põhjustab taas sünde, mis toob kaasa naudinguid ja kirgi, iha meelelise naudingu järele, iha jätkata elu ja võimu iha. Kannatusel on võimalik lõpp. Kui lõpeb iha, kui ei jää enam ühtegi soovi, kui neist vabanetakse, siis saadakse nendest sõltumatuks. Kannatuse lõppemiseli viib õilis kaheksa osaline tee. Õiged vaated, õiged kavatsused, õige kõne, õige käitumine, õige eluviis, õige püüdlus, õige mõtlus, õige keskendumine. Nii. Buda õpetas, et asjade tegeliku olemuse mõistmine tähendab just nimelt nende asjadega seotud ebameeldivuse, ebatäiuslikkuse ja kibestumise kadumine. Need kolm asja kokku on dukha. See tähendab kannatus, ahistus, piin, rahuldamatus. Kogu meie elu on kannatus. See ei tulene Jumalast, sest Buda õpetuse järgi ei ole Jumalat kui loojat. Maailm on olnud isetekkeline ja sündis mingil hetkel. Maailmale võib saabuda lõpp ja saabubki lõpp. Nii. Kannatusel on põhjus, mis see on? Inimese teadmatus ja rumalus mõista asjade tõelist olemust. Me ei oska näha, et kõik, mis meid ümbritseb, on ebapüsiv. Püsitu, kõik muutub kogu aeg ja meie püüd kõike säilitada on läbikukkumisele määratud. Seetõttu tuleb õppida mõistma asjadest lahti laskmise vajadust. Ainus, mis eksisteerib, on pidevalt muutuv teadvus. Hinge ei ole ka olemas. Ehk, mis on see inimese mina? Vaat see, mida hinduistid ütlevad, atman, hing, tegelikult budismi järgi on see mina. Mis on see mina? See mina on surmaeelse teadvuse seisund. See sisaldab kogu kogemust, mis on varem saadud. Elu jooksul kogetud hea ja halb. Teadmine, emotsioonid, kõik. Mälu. Kõik see sünnib korraga. See ongi see, mida võiks nimetada hingeks, aga see on surmaeelne teadvuse seisund. See on see, Buda õpetuse järgi on just see, mis ümber sünnib. Seda saab katkestada, seda ümber sünni ringi, ahelat, sansaarat. Seda saab katkestada ainult sügavas meditatsioonis, sügava teadmise kaudu, kõik on tühine.
Ja kui see on saavutatud, siis see ümbersündiv teadvusvoog lakkab. See ongi vaibumine, see ongi nirvana. Teadvus ümbersünnis tulenev teadvusvoog lakkab. Klõps, kõik. See on vaibumine, nirvana. Nii. Ja Buda kutsus, tule munk. Dharma on hea õpetus. Järgi ülimad teed, et teha täielik lõpp kannatusele. Ja nüüd tulid ka naised, aga meie tahame ka Dharmat õppida. No kui loomulikult peate saama. Nii et, mis siis nüüd ongi? Algne kogukond, arhati kogukond. Ja neelisi. Iljem hakati arhatiks nimetama küll neid, kes olid juba peaaegu virgumise tasemele jõudnud, aga Buda leidis. Niivisi, elage koos õppige, see on sisult kloostri korra loomine. Esimene India päritolu religioon, mis lõi kloostri staatuse. Nimelt munga kloostri, nunna kloostri. Nii iljem muutus nüüd see munkade ja nunnade kogukond organiseeritumaks. Saadeti õpetama välja dharmat. Nad võisid õpilasi pühitseda. Mungaks tahtja pidi ajama pea paljaks, riietuma kollasesse rüüsse, kummardama eesistujate õpetajate jalge ette ja lausuma kolm korda. Virgunu kaitse alla lähen. Õpetuse kaitse alla lähen. Koguduse kaitse alla lähen. See on fraas, mida võiks nimetada budistlikuks usutunnistuseks. Budam saranam gacchami. Tamam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Ma imiteerisin, kuidas moodi ma kuulsin seda niivisi 2007 seal samas Bodhgayas, kui palverendurid seda retsiteerisid. Ja niisuguse hääletooni. Aga seda on võimalik lugeda seal samas. Budismi pühad raamatud, leheküljel 21, esimest kõik niiviisi. Need kolm kaitset, virgunu kaitse, õpetuse kaitse ja koguduse kaitse, see on kolm kalliskivi, triratna, kolm kalliskivi. Lisaks on veel kolm õppimisjuhist, niiviisi kogunes, niiviisi tekkis kogudus, sangha ja kloostrid, vihara, need on sanskritikeelsed sõnad. Kloostrid olid tegelikult miks vajalikud? Kõigepealt selleks, et koos õppida, teiseks. Mungad ja nunnad rendasid ringi. Majutuspaigad, need olid kõige esimesed hotellid sealsuksed. Ja eriti vajalikud. Indias sajab ikka paar korda aastas kõvasti vihma ka, mis on vaja. Ja. Nii. Niivisi Buda isa arvas, et tema õpetus on õige ainult kindlates tingimustes. Ja et umbes 2500 aasta pärast ilmub uus Buda, kes hakkab kuulutama teissugust õpetust. Nii, nüüd ühesõnaga see algne kogudus, see hakkas varsti lõhenema. Igasugused õpetused hakkavad kohe lõhenema. Siis on igal pool nii. Nüüd tekis esimene budistlik õpetuskogu aastal juba 370 enne Kristust. Selleks ajaks olid munga reeglid välja kujunenud. Oli selge, tapmine
varastamine keelatud, mungad ja nunnad seksuaalvahekord mitte soovitav, mitte, no täielikult keelatud, aga mitte soovitav. Joovastavaid jooke mitte tarbida, süüa pärast keskpäeva, tantsimine, muusika, keha ehtimine, ehete kandmine, lõhnasalvidega kasutamine, mitte soovitav, see viib mõttetöö sõnaga nii keskendumisest kõrvale, voodis magamine mitte soovitav, maga ikka nii, et harjuta magama ennast kõva pinna peal, nii visi. See meditatsioonile tähtis. Ja tervisele ka kasulik. Ja peale selle raha mitte vastu võtta. Raha mitte vastu võtta, sest raha viib uute pahade emotsioonide peale. Ahnus, ihtsus ja kõik nii edasi ja nii edasi, kõik, mis tuleb rahast. Nii visi. Kuidas moodi elati? Iga munk ja nunn käis päeva jooksul kogukonnas ringi ja korjas annetusi. Oma riisikest kausi sisse ja mida siis kõik söögiks oli ja said elada küll, midagi ei olnud. Nii. Nüüd tuli teine õpetuskogu, ligikaudu 100 aastat hiljem. Niivisi uued reeglid, ette kujutused, nii et sõnaga, niivisi kujunes aja jooksul välja see tripitaka või selle kolme korvi, see kõige tähtsam osa, munga reegel. Väga suur budismi kaitsja oli keiser Ashoka, kes sai aastal 272 enne Kristust troonile ja ta oli alguses väga suur sõjamees, aga siis ja hinduist, siis ta õppis tundma Buda õpetust, kahetses, et ta oli nii palju sõdu pidanud ja hakkas budismi levitama üle India ja see tõttu budism sai ometi kord võrreldes näiteks isegi hinduismiga väga suured eelised kogu Indias. Tema ajal need toimus kolmas õpetuskogu ja nüüd toimus jällegi sellised lahknemised, niivisi. Siis toimus see kaheks suureks õpetuseks lahknemine. Nimelt see vanemate õpetus või teravaada, mis on tänapäeval pigemini Kagu-Aasias, Indo-Hiinas ja nii nimetatud suurkogu õpetajad, millest kasvas välja Mahajana budism. Sellest kohe räägime allpool ka. Kui teravaada, mida nimetakse ka Hinajana ehk väikese vankri õpetus, kui nemad olid huvitatud Buda autentse õpetuse säilitamisest, munklusest ja pigemini suunaga üksik isiku vabanemisele, siis Mahajana budism õpetuse laienemisele, et kõik võiksid vabaneda ja et oleksid abilised olemas. Nii kujunes välja väikese sõiduki õpetus ja ehk, see nimetakse ka heal lapsel mitu nime, Hinajana ehk teravaada ehk väike sõiduk ehk vanemate õpetus ja Mahajana. Teravaada on nagu aru saadagi konservatiivsem, algsem. Tema levis Indiast Sri Lankale, Seilonile, sealt Kagu-Aasiasse, see on praegugi seal kõige levi. Mahajanas on palju erinevaid koolkondi, palju filosoofiaid ja Mahajana on levinud Hiinas, Koreas, Jaapanis, Mongoolias, Tiibetis ja võib-olla
vaata, et isegi lääne maailmas kõikides budistlikest koolkondadest. No võib-olla Tiibeti budism on ja võib-olla teatud põhjustel kõige rohkem, aga see on ka mahajaane budism. See on ka mahajaane. Niivisi. Ja seal on ju kõige tähtsam on bodhisattva mõiste. Bodhisattva on hüve sõber abimees. Niivisi. Sellest ka natukene nii. Ja siis on veel kolmas suund. See on väga pisike suund. Vajrayana. Ehk teemant välgu õpetus. Seda nimetakse ka veel tantrismiks, kuna selle tekstid on tantrad. Tantra on omamoodi salaõpetus. Ja seda õpitakse ainult õpetaja juhendamisel. Aga see võimaldab saavutada nirvana juba selles eluks. Ilma, et sa peaksidki vahepeal ümber sündima. See tõttu ta on mõnevõrra müstilisem õpetus ka. Õpetaja absoluutne autoriteet. Maagilised rituaalid. Tantrate õppimine. Tantrad on aga kirjutatud erilises salakeeles, mida ilma õpetajata ei mõista nii väga. Võib ju küll aru saada, et loogiline tekst, aga sisulist tähendust ikkagi aru ei saa. Ja siia juurde võib ka rääkida loo. 19. sajandil üks Balti-Saksa suur budismi huviline otsustas, et mis õpetajat mul siin ikka vaja on. Mina hakkan tantreid lugema. Hulluks läks. Berliini hullumajas lõpetas. Ja, nii et ei ole võimalik midagi niisama õppida neilt. Peab olema õpetaja. Ja see võtab mitukümmend aastat aega. Nii et, aga ma ei nimetakski seda kolmandaks vooluks, vaid ta ongi selline väga eksklusiivne ja ainult võib-olla teatud piirkondades maailmas saab seda omandada. Nii, kui vaadata nüüd vanema õpetust, see, mis on tänapäeval nagu rohkem seal Kagu-Aasias ja Ceylonil ja seal levinud. See on Buda algupärasele õpetusele üsna lähedane. Tripitaka või isegi tegelikult isegi nende jaoks on paalikeelne kaanon veel täpselt. Tipitaka. Ja peab järgima seda kaheksa osalist teed. Pool teed pead sa nagu nii ilmaliku inimesena järgima. Aga ülejäänud osa ainult mungana või nunnana. Kui nüüd oled nii palju õppinud, et sa oled tõesti kirgastunud ja nirvana läven, siis oled sa arhat juba. No, ega neid ei ole palju, arhateid on vähe. Aga see on üks kõva mediteerimine, Buda säilmete kummardamine, riituste sooritamine ja see on ikka väga, väga tõsine ja raske elu, mis sellega tuleb läbi teha. Nii, nüüd, ja nendel võib-olla veel ütleme nõnda, et see vool muutus väga mõjukaks Sri Lankal Ceylonil juba enne kristuseelsetel sajanditel ja tekis isegi legend, nagu Buda oleks seal ise käinud niivisi, aga näete, siin ongi, et praegune Bodhgaya Bodhipuu on võrsunud sellest puust, mis kasvas üles võrsest, mille olid Buda õpilased võtnud algselt Bodhipuult ja Sri Lankast üles kasvatanud. Nii tore. Ja muidugi eriti range budism, just see Theravada budism, on just Ceylonil, Sri Lankal.
Sealt sai alguse ka see suur rahvapüha Vesak, mida tähistatakse maikuu esimesel täiskuul. Meil on Eestis mitmed budistlikud grupid ka hakanud, Vesakit nad tähendab pühitsema. Nii, mida tähendab Vesak? Sellega tähistatakse Buda sündi, virgumist ja lahkumist. Nii, ja samuti muutusid Buda kujud ilmaliku rahva mõjul jumaldamise objektideks. Nii et kui ütleme, et algselt Buda õpetust võiks pigemini filosoofiaks pidada, eks ta Mahajaanas ka edaspidi oli, aga rahva seas muutus ta religiooniks, sest nimelt Buda kujude kummardamisega. Nii, ja muide üks suur reliikvia pidi olema Sri Lankal. Mina seal käinud ei ole, Buda ammas pidi olema, Gandhi templis. Ja võibolla ongi, mina ei ole näinud, ma ei ole käinud. Nii, Mahajaana, mis on kõige levinum budistlik vool tänapäeval, suur sõiduk. Ja see on väga, kuidas ma ütlen, pooldaja sõbralik. Jah, ütleme nii. Selle voolu järgi võivad sansaarast vabaneda kõik inimesed, kuna nendel on abiks bodhisattva. Bodhisattva on juba selline inimene, ikkagi inimesena. Ta on juba nirvaana level. Aga tal on kaastunne niivõrd suur, et ta otsustab hoopis teised olendid nirvaanasse aidata. Ja ta ei lähe sinna enne, kui kõik teised olendid on saavutanud ka nirvaana küpsuse nii-öelda. See võib hooldada aega võtta. Aga ta aitab teisi sinna saavutada. Nii et bodhisattvates saavad lõpuks budad. Nii et siis võib budasid palju olla. Näiteks Dalai Laamat, 14. Dalai Laamat, peetakse bodhisattva Avalokiteshvara kehastuseks. Nii, üldse Mahajaana õpetuse järgi on palju müütilisi budasid. Rahvalikkuskultus, seal on ka rahvalikkultus. Ikka austatakse budad jumalusena, bodhisattvaid austatakse pühakutena, samuti on juba välja nii-öelda loodud tulevase Buda prototüüp. Maitreya on ta nimi, mis siis kas nüüd ilmub kohe varsti või 500 aasta pärast või millal ta nüüd siis tuleb. Kuidas moodi Maitreyat kujutatakse? Kui tavalist, seda ajaloolist Buda kujutatakse ikkagi istumas jalad risti, või lootusasendis, siis Maitreya istub toolil. Ja nii et kui nähakse budat toolil istumas, siis on see Maitreya. Nii et võib-olla tuleb ta lääne maailmast, kes seda teeb. Ja nii ja nüüd Mahajaana budismis on suutrad. Suutrad on pühad tekstid, buda jutlused. On ka hilisemad traktaadid, need on ka suutrad. Ja juba esimese aastatuhande alguses, see tähendab meie ajaarvamise alguses, eks peale Kristust, tekkisid just Mahajaana budismi raames kloostrites esimesed ülikoolid. Kõige kuulsam oli Nalanda. Nalanda hävitati 12. Sajandil sisse tunginud moslemite poolt ja põletati maha koos raamatukoguga. Ja raamatukogu seinad Nalandas on siiamaani tahmunud. On seal käinud. Nii, Mahajaana budismis on eriliselt oluline tühjuse mõiste. Kõik see, mida peetakse nii väga ihaldusväärseks, et see on tegelikult tühi. Selle baasil kujunes Indias nulli mõiste.
mille araablased laenasid ja tõid Euroopasse. Mahajana budism on levinud Nepaalis, Bhutanis, Hiinas, Tiibetis, Mongoolias, Burjaatias, Tuvas, Jaapanis, Koreas, ka Vietnamis. Kui moslemid suure osa Indiast vallutasid, siis nad ei saanud midagi eriti teha hinduismiga. See oli väga rahvalik religioon. See oleks pidanud terve rahva maha tapma. Nii et seetõttu pigemini islam muutus Indias leebemaks. Aga budism oli pigemini munkade õpetajate kõrgemagi religioon. Need võis küll maha tappa. No siis nemad enamasti põgenesid. Kuhu? Tiibetisse, Hiinasse. Nii see mahajana budism leviski. Igal pool. Nii praegu on Indias budism taastumas just seetõttu, et 1959. aastal tema pühadus Dalai Lama koos vaimulike ja kõrgema seisusega põgenes üle halvasti varjatud Hiina piiri Indiasse, kus nad väga suure rõõmuga vastu võeti ja anti elamispiirkonnad Põhja-Indias Naalandas, Lõuna-Indias Maisori lähedal ka teatud suured ilusad Tiibeti budistlikud piirkonnad, kloostrid, kõik näeb väga kaunis ja puhas välja. Ja nii et seetõttu budism on nüüd hakanud Indias taas levima. Mahajana on väga kaastundlik kõikide elusolendide suhtes, püüab lõpuks kõik olendid nirvaanasse aidata ja seetõttu on ta väga, kuidas ma ütlen, väga, taas ma ütlen, väga pooldaja sõbralik. Ja. Nii, võtame kõige aha, siin on ka veel sõnaga. Praegu on nii siis Indias budiste, no kuna ta on maailmaga suurem riik, aga ikkagi, kui palju on pooleteisest miljardist 2%. No ta on ikka päris kõvasti kohe. Nii et seal on budiste küll. Ja ikkagi miljoneid ja miljoneid. Miljoneid ja miljoneid. Kümneid miljoneid. Ja. Nii. Võtame veel kord budismi tähtsad mõisted läbi. Nirvana. Vaibumine või kustumine. See on kõrgeima teadmise ja rahuseisund, mida aja ja ruumi kategooriatega ei saa defineerida ja see on ümbersünni ajalist vabanemine. Ta võib olla kahes staadiumis eluajal saavutatu ja lõplik peale surma saavutatu. Aga see tuleb ainult oma enda püsivusega. Nimelt nende õpetuse järgi ei ole jumalad, kellele loota, saavad ise sellega hakkama saama. Sansaara on ümbersünni ahel, olemasolev maailm, mis on kaduv, muutuv, kannatav. Inimene ise muutub ka kogu aeg. Kehad, tunded, aistingud, tajud, teadmine, kõik on ajutised, pidevalt muutuvad, seetõttu isikliku muutumatud mina ei ole, hinge ei ole, surmaeelne teadvuses seisund sünnib ümber. Karma mõiste. Karma on teo ja tagajärje. Seadus. Tegu võib olla mõtte, sõna, füüsilise akti ja ka tegemata jätmisega loomulikult. Nii, inimesed teod määravad tema surmaeelse teadvuse seisundi, ühtlasi selle, kas järgmine sünd on eelmisega võrreldes halvem või parem. See on loodusseadus. Virgumistee algab kõigepealt omaenda olukorra hindamisest ja seejärel karmaseaduse mõistmine. Dharma mõiste.
Dharma on seadmus, õpetus, kohustus. Iga inimese dharma või kohustus on eelmisse elude tagajärgedele allumine. Püüd edaspidi halbu tegusid vältida. Ent dharma kui seadmus on ka Buda õpetus üleüldiselt. Ja kõige laiemas mõttes igasugune kultuur on dharma. Igasugune. Seetõttu dharma võib ka hinduism olla. Indialane ütleb kristluse kohta ka dharma. Ja. Väga oluline mõiste on dukha, kannatus, ahistus. Kogu olemine ümbersünni ahel on seotud kannatusega. Nauding on ka kannatus, sest ta on kaduv. Inimene põhjustab oma kannatust ise, sest inimene on pettekujutluse illusiooni kütkes. Inimene võib kannatusi võita kõrvalise abita, see tähendab alguses leppida, siis endale teadvustada ja seejärel alustada meele arendamist, meditatsiooni, mõtlust, mis viib kannatuse kadumisele, ehk nirvaana saavutamise. Ja lõpuks on sangha, millest me juba rääkinud oleme, ta võib olla munga kogudus, nunna kogudus, üldse kogudus sangha. Indialane või üldse tiibetlane ütleb kristliku kiriku ka, niivõi koguduse kohta ka, sangha. Ja sangha on lihtsalt kogudus, ja. Aga siin antud juhul on ta budistlikus tähenduses. Mungaks või nunnaks võib saada iga terve inimene. Terve, just nimelt. Kloosterid on templite juures, on avatud ilmalikele. Mungad ja nunnad on reeglina pöötud peaga, kannavad vastavalt oma voolule kas kollast või punast rüüd. Munga teotus tuleb anda, seda võib anda 20-aastaselt. Need, millest loobada tuleb, nendest oli meil juttu juba. Nii, mis on ülesanded? Õppimine, aga ka õpetamine. Kõige paremad kloosterid on, või tähendab, kõige paremad koolid on kloosterites. Nii, mediteerimine, palvetamine, kultustoimingud. Nad peavad olema reeglina vaesed, vallalised, ei tohi kannatusi põhjustada. Aga munk või nunn võib rahulikult ilmaliku ellu tagasi pöörduda. Mitte midagi halba temaga ei juhtu. Lapsed pannakse õppima kloosteritesse kooli, kuna seal saab kõige parem haridus. Lõpetavad kooli ära, siis lähevad ilmaliku elu tagasi. See on väga tore. Mina olen käinud nendes niivisi Põhja-India budistlikes kloosterites. Ja issand, kui toredad koolid seal on kõik. Seal on nii, et õue peal mängivad palli ja siis sellised kell lähevad tundi jälle ja kõik on nii vahva seal. Igal juhul ei ole seal mingisugust hirmsat korra nõudmistega. Minu mõelest nad elavad seal väga toredate. Nii, ja kõige lõpetuseks. Tema pühadus Dalai Lama käis esimest korda Eestis 1991. aastal. Ta on üldse kolm korda käinud. 2001. aastal ka. 2001. aastal mina olin tema Tartu programmi juhataja ja korraldasin seda asja. Ja siis ta käis 2011 ka. Siis ta oli ainult Tallinnas, aga siis olid ka väga suured rahvakohtumised kõik, Vabaduse platsil ja kus kõik. Nii, aga just on meeles see 1991. Ülikooli aula oli otsast otsani rahvast täis. Piltlikult öeldes lausa
akna peal seisti ja lühtrite küljes riputi. Noh, see on niiviisi pildukult öeldes. Dalai Lama esines ja teda tõlgiti. Tõlgiti eesti keelde. Nii. Ja vastupidi ka. Ja tollal ei olnud 1991 nii hirmsasti seda turvameetmeid. Aga no keegi ei tahtnud midagi teha ka lihtsalt. Lihtsalt rahval oli nii ja meil kohtuda temaga. Ja rahvas võis palju küsimusi esitada. Ja nüüd tõuseb üks daam ja küsib. No nii, ütelge palun siin. Te olete nii pikalt rääkinud siin meile. Kas me nüüd peame kõik hakkama budistideks? Ja hakkama sinna templisse minema teile Tiibetisse või kuhugi. Nii, no selgub, et see daam ei olnud millestki aru saa. Nii viisi. Ja siis ilma vaatab, naeratab ja ütleb. Oh, ei pea. Ei, absoluutselt ei pea. Hakkas veel naerma ka ja. Teil on endal kõige suurem bodhisattva olemas. Tema nimi on Jeesus Kristus. Kõik. Sellega me võime budismi teema ära.